Bunge ya Bomachoge Chache imeiye kaunti ya Kisii yasorio kuligie karokyo bujumbe kuru Asensemeyo Abdalla nigatebire bono igari gotigo chikubaikirania magendra amenye bensemeyo boise ko mwali baga asobochorio bonene bole bosio ka ukwana nigo chinga kechi atebire buna iganga ya ino kone kina magendra nkone kiwale Asensemo ya Bomachoge Chache okoroshe chibara gati anda mange ekara chikubwatira na amenye bensemeyo boy goni ganyarira kwa boli amenye bensemeyo kone kibuna ngonyara bale kubachora barai kerani chira echibara chikubaliara nene kero bagendete kweruberia sobochorio bonene buli bosio bono ekaroko gore bus parateye goetera igonga kia mangana imunyaroji ore merumboria abangi nawe nimba teme cyane mubwate mangana ya mache banga talinge gasi anene muchumbe na rokorosia mache lakini ekara mwangeru burai bulia goetere gotieri na nje nindo cia basani toje tole minande bisima tomente munekia bege tugabwe toje to mnabona basaba ninjembe ko kwane komente kane ekorero raticulation yani amacha asuka sukiwune jipipe go chama abande monyore abani tubande barugo abantu baminto bensemeri asitorogoro naro gitora nyore kertu anyore kirogeke tonyora basani tole bege sima ari ntamoja bale ngamaite tamoja tamoja maeto tole mege simanta moja abantu begwengi na barabanywa mache agotirimbuka igago so emejigo eta goeta ane formula tege songe grogen ninga mwezi mwanchire togera so mkono wa baba nataka tukae kwa upande wa baba kwa upande wa serikali upande wa Azimio